M'a hasi un kantidat di pregunta na muy en partikular Minister pa Asuntunan Sosial i tambe Minister pa Labor, entre otro dirigí riba preokupashonnan ku nos ta tene den komunidat. Un di nan ta entre otro e parti di ora esnan por ehèmpel di edat kuarenta, 50 aña ongeveer bai solisitá ku nan ta sinti ku nan ta wòrdu diskriminá a base di nan edat ku nan no ta haña trabou. Anto kiko esaki ta nifiká pa nan? Nan a pidi atenshon p'e parti aki, paso tambe bo tin esnan riba bijstand ku tambe tin ku bai por ehèmpel DPL promé pa pidi inskribí pa haña trabou i pa despues haña nan bijstand, pero ku tambe hopi bes no ta haña trabou. Mi tin tambe a trese padilanti e parti di e problema di debe ku hopi famia i personanan ta pasa den, e zogenaamde schuldenproblematiek. Den pasado bo ta tin fundashon ku muy en partikular ta ta yuda hendenan den e proseso aki pa sali fi debe. Basta aña pasá bo ta tin un fundashon Balansa Nobo ku ta dediká na esaki ku ta bo por bisa trata ku diferente instansianan rònt di bo pa purba yuda bo sali fi debe poko poko pero sigur. Pa medio ku nan no ta haña supsidio despues mas e no tei mas anto m'a pidi gobièrnu ki alivio, solushon nan tin pa yuda nos siudadanonan ku ta strukturalmente den un forma problemátiko hinká den debe. Pasobra tur hende por tin debe pero e ta bira un problema ora ku e hende no por sali afó mas. Tambe mas di pregunta riba e parti nos penshonadonan. Hopi di nan ta sinti ku e plaka no ta yega, konsekuentemente nan ta bai Departamento pa Asuntu Sosial, kaminda ku nan ta pidi ayudo, pero nan no ta bini remarke pasobra nan tin penshun i tambe pasobra nan no por traha mas despues tampoko, pasobra bijstand ta un ayudo temporal pa despues bo por haña trabou. I nan ta kai den un den un gap, den un bashí tambe, kaminda ku bo tin ya e e sirkunstansia ku nan no por yuda nan mes e ora. Bo tin esnan pues tambe di edat mas yòn ku despues di covid a pèrdè trabou i ku no por haña trabou bèk ainda pa e mesun motibu tambe entre otro ku nan no ta wòrdu tumá pa motibu di nan edat. Dus nan ta kai tambe den un bashí i tambe mi a trese padilanti e problemátika sosial kon pa yuda Tienermoeders, esnan ku ta, bo por bisa hóbennan, ku ta haña nan mes ku nan ta sali na estado i hopi bes ta den un situashon ku nan pareha no ta no ta suport nan i nan tin un òf mas yu. Aparte ku tin proyekto pa yuda nan den sirkunstansianan aki, pero nan tambe ta enkontrá difikultat hopi bes pa por subi merkado laboral i pa por haña krèsh pagabel pa nan. Tambe m'a pone atenshon riba diferente otro temanan pa loke ta toka Nos hendenan aki na Aruba y muy en particular pa ministernan contesta riba e proceduranan, muy en particular den DPL y tambe pa cu Sociale Zaken. Pasobra hopi bes nos hendenan ta bisa cu nan ta aplica pa trabou, pero nan no ta haña trabou y nan ta sinti cu kisas otro personanan ta haña mas preferencia riba nan.